Halo teman-teman, kembali lagi di Mainpedia Channel bersama dengan saya Kuman. Hari ini saya punya barang baru, tepatnya ini barang kantor. Ini adalah kabelan tester merek Fluke tipe Intelliton Pro 200. Ini kalau dicek harganya di online kurang lebih sekitar 4,5 juta. Dalam paket penjualnya kita dapat sepasang alat, yang satu tone generator dan yang satu lagi berfungsi sebagai probe. Keduanya menggunakan baterai 9 volt. Di sini ada beberapa mode yang tersedia, tapi yang paling sering akan saya gunakan adalah mode untuk mengetes pin pada kabelan 1-8 dan juga mode tracing. Jadi kalau misalnya ada banyak kabelan dan kita tidak tahu yang mana ujungnya, kita bisa menggunakan alat ini supaya cepat ketemu ujungnya. Untuk video kali ini saya hanya akan coba untuk mengetes kabelan apakah ada yang putus atau tidak. Jadi ini kabel yang akan saya coba ngetes, sebuah patch cable. Di tone generatornya kita pindah ke mode yang seperti ada gelombang. Jadi indikatornya ini akan kedip-kedip warna hijau. Satu ujung kabelnya kita tancapkan di tone generator. Untuk probe-nya kita pilih mode cable map atau yang paling ujung. Kemudian kita pasang ujung kabelan yang satu lagi. Nah, jadi kalau nyalanya seperti tadi, itu artinya tidak ada pin atau kabel yang putus. Kita akan coba putus salah satu kabel untuk melihat bagaimana respon dari probe ini jika ada kabel yang putus. Oke, kabel yang putih orange sudah saya potong. Kita akan coba tes lagi. Jadi jika ada salah satu pin yang putus, maka probe-nya ini akan mengeluarkan tone yang agak beda, seperti yang bisa kita dengar tadi. Lalu bagaimana kalau misal ada pin yang tertukar, misalnya karena salah crimping atau ada kabel yang short? Kita akan coba. Di sini saya akan tukar antara kabel 1 dan 2, putih orange dengan orange. Jadi saya akan potong keduanya, kemudian sambungannya akan saya tukar. Oke, jadi kurang lebih seperti ini sambungannya. Kita asumsikan bahwa pinnya ini tertukar. Kita akan coba tes lagi. Nah, itu kalau ada pin yang ketukar, tone-nya akan berbeda dan nyala lampunya itu giliran antara pin yang tertukar.
Baik teman-teman, itu dulu video dari saya hari ini. Jika menurut teman-teman video ini bermanfaat, jangan lupa klik like, share, dan juga subscribe. Dan jika ada pertanyaan, jangan sungkan untuk tulis di kolom komentar. Thank you for watching and see you next time. Bye-bye.